Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces nyuaj siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau lawm. Ces nyuaj nyuaj siab ces tuaj txog ntawm no ces yuav hais ib zaj kwv txhiaj rau peb sawv daws mloog nawb. Zaj kwv txhiaj ntawm no hais tias ua YouTube los YouTube tsis nce no na. Ces kuv yeej ib txwm tsis txawj kwv txhiaj lawm ces chim chim siab lam hais ob peb los rau saum YouTube rau tsoom phooj ywg sawv daws saib xwb. Nim yaib peb ib zes tsoom me phooj ywg mus tuam zoo kwv hluas Hmoob. Tsis txawj no, tsis txawj kwv txhiaj lam hais xwb na. Es xyoo no es yog xyoo 2019 es mus saib ib tsoom phooj ywg saum YouTube es sawv daws ua YouTube mus puv lawm tiaj nrag es puv lawm ntiaj teb. Saib sawv daws ua YouTube ces nim tau nyiam mus puv txhab mog. Es yus nim xav zog rau yus tus kheej hais tias zaum no es kuv yuav mus ua ib tug YouTube nrog nej sib tw thaij video tso saum YouTube rau ntiaj teb sawv daws saib kom ib hnub tom ntej es yus puas muaj ib txhiab los yog ib kis nrog luag. Yaib poj niam ces luag kuv lawm. Tsis txawj kwv txhiaj ces lam hais xwb, poj niam ces luag luag yus lawm. Nim yaib nim xav zog hais tias kuv mam li mus qhib kiag ib tug YouTube es tso plhuav rau saum ntuj nrog huab nrog cua ya es mam li mus thaij video nrog kev ua noj ua haus rau ib tsoom phooj ywg nyob hauv lub qab ntuj no tau saib, seb puas muaj ib hnub es YouTube ho pab me dau rau yus lub neej es kom muaj noj muaj haus li ib tsoom phooj ywg los kuv nim mus ua kiag es lub nim 7 hli ntuj dhau los mus txog rau ntua hnub no ces yog lub xiab tim cuam es lub hli, lub xiab tim cuam es yog lub hli 12 es 2019 mog. Yaib, yaib, cas hnub no es yog hnub tim cuam es lub 12 hli ntuj es 2019 tawm plaws tuaj es kuv nim mus qhib plho ib tsoom phooj ywg hauv YouTube saib es ib tsoom phooj ywg nim ua video tawm plaws saum YouTube tuaj qhia peb hais tias xyoo 2020 ntawm no mus ntxiv es niaj tag no es txij hnub es tim 10 es lub 1 hli ntuj es xyoo 2020 es YouTube txoj cai YouTube nim ua ib txoj cai tshiab tuaj rau peb cov neeg ua YouTube tau coj mus ntxiv mog. YouTube txoj cai ntawm no es YouTube nim hais tias txij no mus tom ntej es YouTube txoj cai tsis zoo li yav tag los es yuav leej twg yuav ua YouTube ces yuav tau mus muab yus tus YouTube qhib saib thiab es muab video tso rau saud ces yog cov me yaus saib ces yuav tsum mus tis lub npe rau me yaus es cov laus saib ces yuav ua rau cov neeg laus mog. Es nim xav zog li no ces kuv nim poob siab nthav thiab nyuam siab hais tias ntshe yuav tsis tau noj lawm mog. Hais li no xwb nawb tsoom saib sawv daws lawm, vim hais tias xav nrog ib tsoom phooj ywg ua YouTube los xyoo no ces YouTube hloov cai tag nrho li lawm. Ces yeej nyuaj nyuaj nawb, yeej nyuaj nyuaj ces ntshe yuav tau tso YouTube tseg lawm tsoom saib sawv daws.